Halo Sobat Balang, dimanapun berada, salam sejahtera untuk kita semua. Kembali bertemu lagi dengan saya Balang, Bapak Petualang. Hari ini kembali kita akan menjerat burung. Target kita burung ruak-ruak. Dan ini lokasi di perkebunan ya, kelapa sawit. Ada rawa-rawanya ya. Racik sudah saya pasang. Saya pasang 2 layer dan posisi MP3 juga sudah on ya. Semoga hari ini ada poinnya. Selamat menyaksikan, semoga terhibur. We're chasing stars, we're breaking rules. Our hearts are loud, we're no fools. Every moment we're in control. This is our time, this is our gold. Living now, living now. Don't let the moment slip away somehow. We're here, we're free, we're strong. Living now and move along. The night is young, the beat is sweet. Let's dance beneath the city lights.
chasing stars, we're breaking rules. Our hearts Oke sobat balang ya, sampai di sini dulu petualangan kita hari ini, karena sudah siang ya, cuacanya cukup panas dan burungnya juga tidak ada lagi yang datang ya. Jadi poin kita di spot ini ada 2 ya. Ini tadi ini yang pertama yang dapat, terus saya bikin jadi umpan pikat ya. Kemudian ini yang kedua, jadi total ada 2 ya. Oke. Terima kasih sobat balang dimanapun berada yang telah menonton video saya, semoga terhibur, dan terima kasih untuk sobat balang yang sudah mendukung channel saya dengan subscribe, like, komen, dan share video-video saya ya. Saya ucapkan terima kasih dan sampai jumpa di video-video berikutnya. Salam satu hobi.